Dolamara long MAC Richard tok bia ki joypen long lepa ta kiron po. Metriga satlang ang tek aning kang samse tumapan putot satlang patok tupo. Ningkaning ko yapi putot kauri pahar jortiron bampathar chirakani kacheto atwar kasalam tu. Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen chume sen hanaan long iji ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long poniji kelong jia sona monglake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang han hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room long poniji Komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long iji aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote long ponichi lapen mingche bi ikha ajo ke sangje par saisetami ingdeng hini asian deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Kardong pinya daba Abirta long pen nili samijir bon khilingpi nonar juik tha birtang ton pen Dwarbaguri constituency angkang kiduk ke boydet arara tumapan MAC Richard Tokbi Dolamara jutanga bai kangalong ake joypen longlia pata kirona sai kedeng pon Karbiang long lo penang ana hemtu na tum longlia pata ka chapalong thek thek ke dopik pena jo team Karbiang long atum ake joypen longlia pata selam PC prejama constituency long ke ronpon bomlo Lasonok taxi Sulinijan circle ke parlo Dwarbaguri constituency long setame longlia pata ke longle mate kaviara ratum dopik lang puchinisi KACCM Tuliram Ronghang Forest Board Chairman MAC Richard Tokbi Land and Revenue EM Amar Singh Kisol pen VDC Chairman Sarkor Roghar Anparta BJP Songja Potum Chepaduksi ake joypen pataron ponlo ke ong dungara ratum melong lamthe ke jaya porhut kaningje ponatengke kedam tangarni Dwarbaguri long la pusona ke joypen longlia pata kiron pon avipinla La sipiniar ni MAC Richard Tokbi hin pen longlia pata ke joypen hangkapa jir pon thegapot kurwang thula pen kachoro pivek nangji pusi lamthe jai pon ruti Halapu MAC Tokbi pen melong lam ke jai pon atengke alangli MAC ki khibom tika hut an pen ke longlia pata ki pipon chia phan bor I pipon ji pusi rara tuma phan aning pathe pon melong alangli kapachini pon atengke piniar ni sivet angbong bang pharu phora bangin koya rara tuma phan longlia pata ron pon longlo VDC Chairman Sarkorong Par kachepahem pu pona mailong Shakti Kendra mai pu Mongol Singh Intipensi mai ke phalam the lapen aluhia tuma phan pachini pon Pini MAC Richard Tokbi hin pen longlia pata kirona mai pen pachitonunsi kedam tang MLA election ahut Dwarbaguri constituency long vote kilong aphai ke ong naya polling station atuma phan nong e pajir ponji palamchak kachipia teng ke chengsia nong e hokto gaung polling station atuma phan suri phokep adunthu krem kro polling station suri thomkep la pen basagaung polling station atuma phan suring ko etangka pajir ponsi lamchak chipapleng pon Pini dali tumhat pota ke joy na keron per pon dali tum ko pilo ke puji Sarang ron ko sene tin sarpan churu parpik lo alang li son kiron kon thek pot lapen pa ne kan ben sami alang li di tun thek long le la sami pini ke alang li son ki joy itu pan kiron kon thek kon alang li pan suri suri ro pa ya Dolamara pen RG Sonong Par Karbiang live Non het jong metric satlang kapang daga hut aning kang samse bang phubang phia tuma phan puthot satlang kapatok thujia phan seba pen kachisik pon Non het jong seba pen metric satlang ang the kapang daga hut ki undun de penang ana risoi jang atum la pen apia potum ning kang samse do koklo la so puthak asamang kang pi prek jamadi malong kachesong asai tami padupon koklo La soang bong seba hin pen kapachitak pona tengke kidam tang jakhong ni phai thom kebarni HSLC pen hai madrasa satlang ang the kapang daga hut ningkang samseri soi jang atuma phan puthot satlang patok konthupo bangso satlang along kitok dunjeri soi jang atum kedo ana subject ta toponang ko
halapu non het jong satlang ang theka pangdak hut ke tok dun de det ari soi jang atum ke non kapa do pon thujia satlang along tok dun long lelu lapen alang ni tuma phan ke non ke bang jining kan suri hinira inkoi ra hinian ingkan metric satlang hut si tok dun long pin po pusi seba pen pachetak pon non bang so satlang along ke tok dun thujia ri soi jang atum ke long tanga marksheet alar non puthot ke tok dun thujia satlang hut ke long pon amar ka teng pensi marksheet setame akimi long pon thupo Anparta sadlang ke tok dunjia phan kachuning ri dunatum kenang sot aling lake seba website along si longpon po seta me thang school amen pensi chuning ri dun long choji amen kache thabanam seba pen ke hot pona velang bonta sadlang ke tok dunjia ri soi jangatum ke hot pona portal along pai ni phai por ni anikang sampor phai pho pen pai ni phai krehinia jo por phai sir kepan amen kache thab dunjia phan chuning ri longpo News Desk report Caribbean on Live. Kidam tang ASDC hut salam chot pen nona phi maduta kasalam thu the kauri pahar jorteron bam pathar la pen chira kani kache to atwar puthot em lunsing teron kabor ipadu ponsi PNRD scheme pen towar kasalam asai ding pon bomlo Mahamaya constituency ke parlo jorteron bampathar la pen chirakani pen kauri pahara long an kache tokdam towara krong kidam tang penang ananing kan pen kasalam pon pede rajok jasamet barla pora hut langbung lang player la pen kanglit kang ther pensi radatum chileng nang bomlo kauri pahar krong thom kache tokalong amatsi nirmal niketan english school setame kedoko ka joine rongbe rong thak araratum aminau sumaratum aphan school ke thon kewan penang an katura dokoklo Bangso towar kidam tang ASDC Council kachare hut selam pon chopen nona phi majok ta kaselam pon bang ka vedera jok rada tum em lunsing terona phan pinpura lo kapajir dama tengpen RDP ponsi PNRD scheme pen kilometer si rachi tima farman bangso towar selam pon bomlo Kardong Karbing Long Life kelang ratum doan pinilitum Karbing Long Life pen ladak jasmen Mahama constituency ke parlo pon Silrampur hawar sidolo labangso Silrampur hawar jasamet kauri pahar tiniali mate nirmal nikiten English school labangso tiniali pen labangso link road ke dam ke lage jorteron rong bampothar lapen parokwa lapen serakari lapen nat arong lapen sancho marong pen chenglok penak an labangso atwarsi raratum chehlat bomlo lalo esielam Karbing Long Life kelang ratum pachini pon kangtu mangke lalo labangso towar 1996 mate KSDC government ke dohuchi selam poncholo lapen congress sarkar hut bangke langpon pipin mate pangkri ponvi la posonsi nangmandelo la bangke PWD link road lo labangso towar jasamet school lo charli o sumaratum ke dam ke wang penang aning han langbung lang tersi penangan teroi pon na posonsi thek pon lo sitamen non BJP sarkar nang doder phi ladak local MEC lunsing teron EM Karbing Long Thomas Council alang li EM nang mandet pen tong sekor labangso akisung alama puthag rat tumpen pachini ponsi non amat PNRD scheme ben 1.5 kilometer labangso adak non towar kaselam pon pangcheng polo Ningkaning koya phi ansi bangso towar puthot kaselam pon thuajok kauri pahar jorterona rong bampathar la pen chirakania raratum ningkarong chepaklang pon rentisi EM lunsing teron la pen contractor mongol sing teron atumaphan kurwang thu la pen kachuru pajir pon जी नसो सो मारतुम हिदी बारी खा लो प्लोते घरी मोटर के चलेंग लापेन का केंग पेन स्कूल असो मारतुम साइकिल पेने बांग सता में दाक एक्सीडेंट बांग दोलो लापेन सो ली बांग के बांग सो मारतुम बिसी कोई किसुंग बांग दो लापेन के साइकिल टिकी तुम हिदी के दाम गाड़ी मोटर के चपोन लापेन के पवार तिलार मुखा ट्रैक्टर के थे मुखा के चपोन लापेन हाई साइड की तंग एलो प्लोते मोकेरो अपोर्स तमे सो के वन पेन के शिक्षा दो आली के दो साला पु लॉन्ग प्रोसेस ना लापेन ना पु आना दो आपु के lapu ke longkal hapu ke aki dingarot do sitami hapu ke jengrong hangrong up to ha komne apu jorten rong leng thorali do hapu na ke black tuping lo sami haping hiloving ajo ni si apu sarkar si punut nang an ki cherada bang do la si la so ali long bang ni thekdam long bang ke ahok lo ke dam tanga ningkan kona ningkan ni chini dun de hala so por SDC sarkar hut asabet sitami hasud alang litum la so se ali bang se lampon lo la pen la so dak pen alang tum sarkar chelar phak pen congress sarkar bang bom hun litum hanggun piglo la so lia ke me silam nang pupuni tum chithan chimung piglo setami congress sarkar huri tum han ajata government peni tum han la so lia long alam thebang sap tani tum han chingki jithana be setami non tum choro lo non BJP sarkar mang hai det pen ni tum dak local MEC mate Karbing Long Thomas Council IEM akai lum sing teron ni tum alang kan choro lo alang lila sona tha kam nai plan pon thega pon denarong pen Bikram teron Karbing Long Live
Lakha sir cap amreng constituency ke parlo jiri kendeng pen kilometer cleaner cap an kahelo upi lang sorong sor sami rong pharpi towar ka ve pen ajok jiri kendeng an se kache langdam japhan pe aja agency charchong ponang koklo Lakha sirkep amreng constituency ka parlo jiri kindeng hawar pen kilometer cleaner cap an ba kahelo upi lang sorong arat kisung ke boy ke phonang lake lam kimi kalilo lapuson takta kisung ke phonang lake kedam tang ni kan sur hinira ingko ani kan hotta thedung kisung chitong nang rentilo kedam tang ani kan son takta peneng le thotami kemesen kiso kachilang hem ka vela pen aka helu muchot se kachilang ram japhan busitami kemesen kachilang atowar ka videt pen ajok upilang sorong amikar sami jiri kindeng an se kachilang ram japhan thedunga kisung ke phonan alang liphan rong isiara ratum cherap chiturin tisi sai jok je piaja epen karchong pensi jiri kindeng se kachilang hem an palidam nanglo Aningkan wangta lapusana kisung kacetong nang berajok halada ke doara ratumpen KAC kachari bonbom asongja tumaphan prabjin pen kemesen kachelenga towar kaselam pipon japhan kachuning ri padopon rinti lapen MAC rina terang pia phan sitami towar ben chenglok sonsuria kisung along an kacharap chetu ki pidun vek japhan ta kachuning ri padopon Juri kindeng pen Samson ingti Karbiang Long Live. Tang te pinya dawa Abirta ke la ponse kang toniklo.